lai ni ei. Lungdam ing ei leh, lam et lo in ah, zing ciang kimeiset lel ning ka ci ven. In kei ka min Nok Kam hi in ah, kong paina Pidawta Khen, Zozang pan hi ing. In ka nasepna pen Falam Lai Siangtho sangah 2006 panin ah Lai Siangtho sangah sem ka hi a, tu ciang dong Falam Lai Siangtho sangah a sem hi in, 2027 panin ah, sorry, 2017 panin ah Pasadena, California, Los Angeles a om Lai Siangtho sang Fuller Theological Seminary ah sangkah a kipan ka hi a, kum thum coursework ka man ciangin ah 2020 August kha bei in ah Kawlgam ah research bawl dingin ah, Kawlte lakah research bawl dingin ah hamsapi in a ciah ka hi. Hamsapi ka cih ciangin ah Covid kipan khin, vanleng zong pai nawn lo. KCE vanleng bek pai. In tua KCE vanleng ngah nading a, Tanyung ah, New York ah siau in tua hong piak uh ciang va ciah. A Kawlgam ka tun lian ciang, tua hun laitak ah Kawlgam ah nasia nai lo ci ni maw. Ei a kigen pen, ei Kawlgam ah ngetphia lim nat lua mahmah i ciang a, tua ngetphia i natna tengin hih Covid pen zo hi ding hi khawng a kici ahi ve maw. Upmawh sansat. En tua le Kawlgam ka tun khit a sawt lo a, kipan in khual kizin thei nawn lo. In Covid sung khawl, tamvei khawl ning ei cia ka khawl leh, 2021 February ni 1 ciang a Covid in kipan leuleu. In tua tawh khawl suakin kum li khawl. In 2024 September kha ciang a US hong tung kik in, tua pan a sang ka zop, Pasian thupha tawh tun zo. In June kha ciangin ah graduation kah ding ka hi a, tua hun ma, hun awng kha nih tang nei ka hih manin ah, ei mi Kawlgam ah ka ciah ma in ah, ei mi a lom om zaw deuhna mun teng beek ah mun khempeuh ka pal zo kei zongin ah, ei mi a tam zaw deuhna mun teng beek pai zalzal pak ning e ci-in ah hong pai ka hi a, Columbus khatvei kong tunna hi in ah, kong tun phet mah in ah, hih lai-ah meisetna hih bang hun pha ka ngah manin ah hampha kisa ing, lungdam ing cih tua kei le kei meisetna tua dan ci ni in. Innkuan tawh kisai in ah, Pasian in ah tanu tapa li hong pia in ah, tapa thum le tanu khat in, ka tapa upa pen New Hampshire a om. Ciang ka tapa nihna pen Baguio ah, Philippines ah Lai Siangtho sang kah kum thumna man. Ka tanu a thumna pen ka tanu hi in ah, tua ka tanu pen Malaysia University first year man in, ka tapa a neu pen pasal hi in ah, tua pen Zangkong ah TCC ah first year tu kum in ah man in, tua bang teng hi ung cih, ka lawmnu le ka tapa neu pen Zangkong ah om in, ciah kik in ah Falam Lai Siangtho sang ah nasep masuan a zom kik ding hi ing cih tua ciang khawng ci ni in. Meisetna in teci panna zong i hun a mai a leh, a maw, teci panna tomno khat zang hi leng. Pasian in ah 2020 pan 2024 Kawlgam ah ka khawl hun sung in ah haksatna bel i theihsa tua hun sung thupiang khempeuh in tua hun sunga Pasian in hong kepna le ka geelna ah ka research bawl ding, Kawlte lakah ka research bawl ding pen a dang khat hi in ah, ka original plan. Tua ka geel pen Kawlte lakah dena ka gen dan in ah sem thei lo. Bangmah sem thei lo. Bangmah sem lo a om. In pawlpi ah bel ka hih theih za huh thei. Ci-in bangmah sem kilkel lo a, ka research tawh kisai bangmah sem kilkel lo a, hih lam hong zuan kik in. Hih lai kong tun ciangin ah, LA ah pen Kawlte tam. Ahi hang ka research ka bawl nop pen a tua LA a om Kawlte lakah bawl theih ding hi pha lo. Ci ni, kei a siangin a gen leng ka research bawl sawm pen dawi biakna thu ahi ve, dawi upna thu. Kawlte dawi upna le ei tapidawte i Kha Siangtho upna koi bang dan in ah kimematna om thei ding hiam cih tua zon a sawm ka hi ve. Kawlte laka mission na i sep nadingin ah. Tua pen Kawlte laka bawl thei lo. Bawl thei lo in ah hih lai hong pai kik. Hih lai kong pai kik teh, a hih lai a US a om Kawlte in lah dawi bia nawn ta lo uh. A up bel um mahmah napi in ah, phungyi sawng, Kawlgam khawng ah phungyi sang khawng i pai a, CD Puthu khawng i pai teh, a om zeizai te pawl hih lam om nawn lo ahi ve maw. Om nawn lo ahih ciangah, ahi a dawi upna thu ka dot kei mawk hang lawmten thusim het kei mawk leh ka va et ding zong lah om hi lo a, ci ngaihsunsun thu ngenngen. In a tawpna ah kong tun khit kha khat a cin ma khensatna khat bawl in ah, bangbang hileh hih dawi tawh kisai hih thei lo ding ka hih manin ah cin, Kawlte upna leihpia ci, tua leihpia a kawng ganhing ahi lo maw. Leihpia matan, leihpia malong cihte pawl, leihpia upna, kha upna ci ni ei. Mihing sunga kha pen leihpia ci uh in ah, tua leihpia research bawl ni ngei cia khensatna bawl, ka proposal teng zong laih. Bawl, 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 bawl in ah tun Pasian thupha tawh zo ci ni. In tua lai-ah ka muhkhiat thu pen bang hiam cihleh, Pasian in ah hih a mukhia dinga haksatna tampi lakah kum 4 hong khawlsak in, ahi pen ka khawl hun lai-in ka zop kik ciang ahi zongin ah, Pasian kiangah question dotna ka bawl pen, Topa, hih ka khualzinna, Balaam bangin ah ka khualzinna pen nang lungkimna hi lo a hiam? Nang thu sin dinga a hanciam hi nga, tua ka sep ding, ka bawl ding zong, Kawlte lakah mission na sep nadinga a muibun zaw a mission na ka sep zawh nading un ah a zong ding, a kan dinga a kinei hi nga, Topa, hih bang haksatna, gentheihna, dongtanna ka thuak pen na deihna hi lo a hiam? Ka khualzinna man lo hiam? Cih Pasian tungah zong dotna tampi tak bawl ka hi ve maw. Tua leh a tawpna ah research ka man cianga ka muhkhiat thu in ah bang hiam cihleh, a Kawlte upna taktak ka kan cianga, Kawl dena ka gen research bawl dinga ka geel masak dawi upna, Kawlte inn pai leng, a phaya sin om ta ciang, nat sin om ahi ve maw. CD Puthu ah zong tua bangmah phaya sin om, nat sin om. Kawlte upna ah dawi upna pen nasia mahmah tawh kibang napi in, dawi bia, dawi thoih den, dawi bia den kei uh hi napi in, tua dawi upna i a bulpi pen, a zungpi pen leihpia na na hi lai zang ahi ven. A dawi upna pen a puatham hi in, tua dawi upna a om theih, a neih theih nading uh a, a upna bulpi uh pen mihing in leihpia cih kha nei hi, ci hi mawk ahi ve. Tua leihpia pen tandaya le a ci uh pen, tua leihpia i sih cianga i leihpia i kha pen a danga dawi a la suak thei, teye tasi sikha la suak thei, mihing la suak kik thei, ganhing nangawn suak thei ahi ve maw? Tua pen tandaya a ci uh ahi ve. Tua hi cianga hih leihpia upna pen Kawlte i upna a bulpi na na hi ahih manin, kum li tawlnga lo hi leng ka kan ding thu pen a puatham thu a kan ding, tua a puatham i a tungtham thu a gelh ding hi lai zang kai ve. Kum li ka tawlngak khit, Mizote pau leng ka beidon khit cianga, cih nading ka theih nawn loh khit cianga, bangbang hileh hih tawh laih mai ning ei cia ka laihna pen Pasian inah a thukzaw, a hoihzaw, a bulzaw ang telsak nadinga, a kan dinga a hong deih zawk mana Pasian in tua dana lam hong lak na na hi gige cih pen a tawpna ah mukhe pan zen kai ve. Tua mah bangin ah i nisim nuntakna, i mimal nuntakna ah ei geelna bangin a pian loh hun tamveipi tak om hi ei. I thungetna zong i thungetna bangzia Pasian hong dawn loh hun tamveipi tak om. Hi ta se leh Topan a hun a cin ciangin ah tua ama geelna, ei ngaihsutna le ei ngetna sang nangawna a hoihzaw, a kicingzaw, a bulzaw, a balzaw, a thukzaw inah Pasian ama geelna a hong muhsakna hi zaw tawntung hi cih note mai-ah tuni-in ah teci hong pang nuam. Topan i genkhiat thute ama minthanna suaksak ta hen.